Николай Романович Шестаков тыа сиригэр сүөһү көрүүтүн курдук түбүктээх үлэҕэ олоҕун анаабыта. Бүгүн үөрүүлээх күн аҕабыт кинигэтэ тахкуутун презентацията. Онно кэлбит ыалдьыттарга бииргэ үлэлээбит, бииргэ алтыспыт дьонугар, оннуттан бу саамай оттон кинигэни бу таһаарбыт Алексей Дмитриевичка Уонна нэһилиэкпит администрациятыгар, баһылыкпытыгар Иван Васильевичка уонна барыгытыгар барха махтал. Онон бүгүн биһиги кинигэбит презентациятыгар кэлэн олороллор. Ити кэмнэргэ 1966 аллаахха Нам орто оскуолатын бүтэрэн, бэйэлэрэ бу республикаҕа ыҥырыы таһааран оскуола, производство, үрдүк үөрэх диэн девиһинэн үөрэх отделениетыгар, Нам сопхуос үөрэхтээх отделениетыгар кэлэн үлэлээбит выпускниктар баҕас кэлэн олороллор, билигин олору ыҥырдыбыт. Раиса Николаевна Горохова, Антонина Петровна Тарбахова, Семеновна уонна Мария Гаврильевна Местникова. Онон билигин кинилэргэ тылы биэрэбит. Күндү биһиги үөдэйбит олохтоохторо, үлэһиттэрэ, ыччаттара. Бу биһиги икки дойду дойду оҥостубут үөдэйбитигэр бүгүн наһаа үөрэн көтөн кэллибит, үһүөбүт, 15 этибит үлэлии таххарбытыгар. Онон бу саамай сытыылара хаалан хаалыахпыт отон бааллар бааллар ол гынан саамай сытыылара транспортабельнайдара кэллибит буолла дии. Бу үөдэйгэ тахсыбыт биэнэ наһаа элбэх дириҥ историялаах. Ол гынан ону биһи барытын манна кэпсээбэппит. Уже билэр буоллаххыт дии. Комсомол путевкатынан кэллэхпит биһи. Уонна бэйэбит ыҥырыы таһаарбыппыт республикаҕа. Инньэ гынан республика оскуолаларын барыларын хамсатан наһаа элбэх ыччат школа производства вуз диэн ааттааннар тахсыбыттара. Биһиги аҥардас оскуолаттан Нам орто оскуолатын бүтэрбиттэриттэн хас да кылаас буолан тахсыбыппыт. Десятый А, десятый Б, десятый В уонна десятый гылартан биирдии кили оҕоннор а так производство иһин биир үлэлээбиттэрэ ити туха машиноведениены уонна трактороведениены бүтэрбиппит биһи саҕана оннук үөрэх баар этэ. Таабыттара бастаан күһүҥээҥи дылы олортохторо дии. Ол онно дояркаларга сыһыартааннар биһиги дьэ ынаҕы ыырга иҥҥэ үөрэммиппит ону бу кыргыттар эмиэ бэйэлэрэ эбэн кэпсиэхтэрэ наһаа араас көрүдьүөстэр бөҕө бааллар этэ. Сайын билиэт тоҥбаска ыһыллыбыппытыгар ону олорбут дьиэбит барахан турар эбит. Только киирэн көрөөрү гыммыт хатааһыннаах этэ. Ону иһиттэн көрбө, иһин көрбөккө бүтэр да таһыттан баарыгар үөрбүппүт аҕай хата сууллубакка, хайаабакка, көтөллүбэккэ турар эбит дьиэммит. Уонна үчүгэй баҕайы туохха наставниктарга түбэспиппит Николай Романович Шестаков уонна Дмитрий Тимофеевич Чоргунов кинилэр була Лена ол хаҕана хуох эбит биһиги кэлбиппитигэр тэриллибит соҕуруу учаастакка онтон ол иннинэ була кинилэр хоту учаастакка кини үлэлии сылдьыбыттар эбит онно ол Лена фермата ыччат комсомол фермата диэнигэр түбэһэммит онно үлэ-хамнас бөҕөтө үөрэ-көтө хайылыктаабыппыт онтон ара киирбиппитигэр 18-ыы ынаҕыланнар туттара эбистилэр дьэ Саамай ыарахан бириэмэбит онно кэлбитэ. Аны Шарина Иванова Ольга Егоровнаны заведующайынан анаабыттара, аны буоллаана Матрена Прокопьевна эмиэ уурайабын диэбитигэр итиннэ библиотека дьиэтэ баар этэ дии кыра быкайка. Ол онно биир кыыспытын аны библиотекарынан анаатылар. Инньэ гынан аны миин буолан комсомол секретарынан анаат таллылар. Мунньах оҥоро охсон баранна хайда эрэ биһини эрэ кэтэһэн олорбут курдуктар дии. Инньэ гынан дьэ былаас барыта биһиэхэ буолан хаалар. Кулууп, библиотека, комсомоллар, ыччаттар игин диэбит курдук. Инньэ гынан адьахайдаах саҥа дьыл ыыппыппыт ээ манна бу кулуупка. Бэйэбит бу кулуупка буолтах вернее оскуолаҕа ол онно оскуоланы көҥүллэтэммит кулуубу кыра баҕайы кыараҕас дэммит аны бары онно дьэ туох эрэ саҥаны киллэрии Иҥин диэммит дьэ тугу эрэ придумайдаан, фантазиялаан иҥиннээн наһаа үчүгэй хаҥа дьыл оҥорбуппут. Аны нуучча пиэссэйдэрэ кэлбиттэр онно. Икки нуучча кыыһа, фельдшера, кими кытта Екатерина Кондакованы кытта кини туох буолаа дии эмиэ наставник курдук кинилэргэ. Наһаа үчүгэйдик күн тыгар онно Ити Душанбе диэн ырыа баар, Маша өйдүүр. Радиолалаахпыт Середана диэн. Ол онно пластинканы холбоон кэбиһэбит, онно ровно ити ол айылҕаны туохтуур ылланар ырыа ол. Город мой юный Душанбе диэн, онно били горы игин диэн тыллардаах иһин. Дьэ ол ону хойукааҥҥы билэр этибит, билин тылын, конечно, өйдөөбөппүт, мелодиятын эрэ өйдүүбүт. Алексей Дмитриевичка бүгүн махтанабын. Бу дьиэ үчүгэй да музей буолан Николай Романович бу старшай эһиги ыччаттарга наһаа үчүгэй холобуру биэрэҕит. Бу туох диэн баар буолар? Преемственность, Алексей Дмитриевич. Онон эһиги ыччаттаргытыгар бу туруу үлэһиттэргит Николай Романович наһаа даҕаны үлэһит эбит кинигэ санаатахха. Ити үлүгэр тымныы хотоҥҥо, ити үлүгэр уу хаппыкытынан ити иһин балайда ыраах ферма туга хотоно. Онно хатыы хааман уу хаппыкытынан көмүс тохсунньах сунньу тымныытыгар сүүрүнэ сылдьаллар. Аны кэтиэн киирдэҕинэ бу уҥа өттүбүт хаҥас өттүбүтүн бааллар аргыноттут олох тахтарына бу эр киһи диэтин күүһэргэ биэдэрэнин тыһолун ньиргиэн олорор. Ферма кытыта барыта били күһүн саах барыта буолла дии. Ол бу ардах бар түстэ олох бу тобуккар дылы саахха түһэ-түһэ ынахтарын көрдүн. Сүөкүнэ сүөбээтик этэ холкулай. Ынахтар ол ынаҕа киллэр дии. Мин таҕыстахпына бара хара маҕан бүрүннээх. Хотону түөттэр диэбит. Уонна суох диэн киирэн. Көр, бу маны тугу да сатаабат оҕолору ыыппыттар. Миигин Даайа уонна Лихановтар маамалара көмүскүүллэр этэ. Наһаа боростуой, наһаа көнөттүк, үһү байтык болтоллон туран, маны манна кине баайды, онон да кине баайды. Куруук хайдах үчүгэй баайды, күннэ күнүгэн киирэр, онно анараттыгар олорор да ыан дурҕаппытынан барар. Барса анчахай көнө, наһаа маннык туох көрөбүт. Хаҥа иҥэ улахан. Сып-сылаас күөх халлааны быраас, үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй, мин бэйэм сааскыбын, мин бэйэм ырабын, үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Саас бүтэн барарбыт чугаһаабытыгар туохха сельсовекка тиийдим мин. Ону бухгалтерия кэпсэтэн олороллоро үлэһиттэр. Бу ону саалар кэллилэр кыргыттар бөҕөлөр бааллар биһи уолаттарбыт хойутаатылар де бу кыргыттартан биир да кыыһы илдьэ хаалбат буоллулар диэн де аллахха кэпсэтэннэр уолаттарын дикигэ олороллор эбит этте. Ону ону мин истэн бараммын хайдах эрэ Дьикти баҕайы буоллум уонна киэһэ тиийэн бараммын кыргыттарбын мунньан бараммын кыргыттар дедим. Биир да кыыс хаалбаккыт дедим. Бүгүн оннук кэпсээни иһиттим, онон букатын эһиги биир да кыыс манна хаалбаккыт, бары бүтэрэммит, бары бииргэ барабыт диэн буолла. Инньэ гынан бары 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 хаалбыппыт биһиги. Биир бара биир хоспутугар киирбитэ, онно сэттэ кыыс утуйабыт. Онно хэттэ кыыска онно хас орон аайы дьэ уолаттар буолар дьэ кэлбиттэр. Ону буоллааны мин хай бу тугуй диэтим. Мин билин утуйабын тахсыҥ барым диэтим мин. Уолаттар бу буоллааны олоро түстүлэр уонна тахсан бардылар неудобно буоллаа дии. Хорон уолаттар тиннэ хоруокка олороллор аан киириигэ уонна дьэ ол олох утуйабыт биһи хасыр хотоҥҥо барабыт диэн буолла. Үтүлээн кэбистим мин. Дьэ үүтүлээбин ааммытын хатаатыбыт, утуйдубут, арай түүн хойут ааммытын тоҥсуйар. Ону буоллаҕына мин түүн турдум уонна ким тоҥсуйар диибин. Ону буоллаҕына ол Константинов этэрим баһылай киммин эрэ диир. Василий Михайлович. Василий Михайловичпын. Кыргыттар биһиги кулуупка таансы тэрийэбит. Үҥкүүлүү барбаккыт да биһитини гыппыт. Суох дедим мин. Оҕолор бары утуйааталлар ким да барбат. Хассар бөлөбүтэн барабыт. Үҥкүүлээбэппит диэн. Бүттэ ордук биир да кыыһы хаалларбаккабыт эрэ билин. Дьэ бу Үөдэйгэ эмиэ биллэр-көстөр элбэх үлэһиттэр бааллар этэ. Былыргы дьоннор бу кинилэр туох баар сыраларын, сылбаларын барытын Үөдэйгэ анаабыт үлэлээн-хамсаан сылдьыбыт дьоннор. Олор истэригэр бу Шестаков Николай Романович диэн баар этэ. Кини оттон эмиэ биллэринэн бастыҥ доярка наар олоҕун сүөһү иитиигэ бу сүөһүнэн совхоз сайдарын туһугар күүһүн кыаҕын барытын анаабыт биир эмиэ ытык-мааны киһи буолар. Бу бэлэх чороон киниэхэ тиийбитэ ыраатта, ити аата отучча сыл буотта буолуо, бука санаатахпына отуттан даже отучча сыл буотта буолуо Ол тоҕо эрэ бу бэйэм даҕаны ымдаҥыбыттан бу көрөбүн, үөрэбин, сөҕөбүн, бэйэм хайдах маннык чороон оҥорбуппуттан эти. Онон бу билигин оҕолоро Шестаков Николай Романович оҕолоро бу маны илдьэ сылдьаллар, бу маны аҕаларын чиэстээннэр, бу уураннар бу хайдах оҥоһуллубута оҥоһуллубутунан күн билиэ диэри бу турар эбит диэн. Рекомендация биэрэр. Бу балаана ким Еделя Михаил Иванович рекомендация биэрбитэ. Кини балаана били сэрии кытылаам Савина Харитина Иннокентьевна бу. Бу балаана кимиэнэ Бэйэтин заявлениета. Бэйэтин заявлениета. Уонна ким Зеряна Папанасия Панасия биэрбит заявлениета. Рекомендацията бу. Бу үс, үс рекомендацияны партия кииргэ ылаллар. Бу балана автобиографията. Бу балана тугу үлэтин анкетата. Партийный билетэ. Ана бу туга партия устааба. Дьаманы үөрэтэн киирэллэр партия. Ана кини дьибили оройуон нэһилиэк депутатынан талыллыбытын туохтара удостоверениелара. Бу орденнарын туохтарын наҕараадаларын киэнэр. Кэдэ биэскэ үөрэммит Начальнай бүтэрэн баран кыай халгыы били тулаайапалы кыайан үөрэнээхтээбэтэх буоллаҕа дии. Ылбыт грамотата быһыйдьар. Аама дьэ туохтан киэн туттар грамотата үлэҕэ тэттик туохха ылар. Биһин тоҕо сыллаах. Онтон ыла дьэ били үлэтэ-хамнаһа тахсан киирэн баттаҕа. Грамотата бу. Ээ, бастакыта. Бастакыта. Олоҕун тухары ылбыт грамоталара бочуот. урут наставник браво эбээһинэһэ диэн баар. Наставник буолаа дии. Маннык эбээһинэстээхтэр эбит бу. Депутаттара. Үөдэй нэһилиэгин. Депутаттара. Ыччаттар били һэттуон сыллаах Лена ферма кэлин үлэлииригэр тахсыбыт ыччаттар алтан алталаахтан ыла дьэ бу ферма. Хаһыакка Ленин суолугар тахсыбыт заметкалар. Ленин суола диэн эдэр коммунист диэн.